parrohana gotor takasdo di pasanggap anggi dolina satu anggi dolina si Raja Puratus parrohana tulus do hahadoli pasahatot tuami anggi doli muna si Raja Uruk parroha nasalomuruk opung doli amang na tua habak pen nasi buruk tong do mula mamorpori tuasarna molo hameng geduli muna si Raja Uruk tong do mangoloi di hatani hahana di bagasa partikeno kahadoli hujalo hami mai di bagasan uduk do seret ni roha mardonga mauliate hudulma hahadoli pingga panukunan nasian amang beruta Raja Sinaga ima namarisihon ringgit sitio suara asa tuk tio suarata dinalaw manise manukun Raja ni amang beruta Raja Sinaga sadasian odolan di pingga panukunan on pasatai matu anggi doli nami Raja Sitobuk. Sadamasian odolan di pinggir panukunanon tu anggi doli nami Raja Hutabulu. Pasa matu bapa udah nih ba. Sagi hon udah mati udah. Sadamon hita paparan ni Raja Mardaup. Ima suruk-surung di Napinajolo. Di na tua-tua molo ni dur pora-pora las mangiut masih bahut molo adong kasih roha dengan ma pauneo tuhajo ido pas ditulang pas di alai posro hamuna suderu ita ke bagian nate adong donda tua-tua nama dok purguk si bora alai picurotik molo tuk pe suderu ita napotan alai sumurung awoti kate horas do parsinamo na gudang horas nak parsinamo naotik sinamo ni borin rejai takas mata nami Raja nami 35 juta rupiah nah sineta ni pemerintah Republik Indonesia sido boti mahami Raja nami 35 juta tiap 35 Raja nami alai liak kamu maju tiki di hami amang boru alai di sodo bonani hasuton nami lauli Raja nami tua-tua lah siak naratabi naik panutuan hata peti pahata ka Raja hasuhuto hata di sudo si hutonoton gabe Raja nami suaksoni mah di hamu suhut nami, bonani suhut nami. Bonani suhut nami. Naking nunga takas tabege. Masih namok di Boruta, di do Raja ni amang Boruta 35 juta rupiah. Asa baik kamu pendapat. Jadi songoni ma amang boru. Gabe Raja nami, gabe. Di do na tua motor jeep in tu motor Jepang. Gabe do parsinamok nautik. Gabe do parsinamok. Batu tu Raja nami. Pasatamu mang guru. Mau lihat Raja yang Boruta pasato sinamo di Boruta sa cocok baita. Sok sori man di hamu bona di suhut nami. Asa cocok mahamu di sini. Bona di suhut nami sa cocok mahamu neneng Roma. Raja ni amang Boruta pasato sinamo di Boruta. Jadi sama ni madi hamu na hula-hula nami. Raja Simajutak. Manggohin auranggo Raja nami ubasa tami ma asago 35 juta gabi ma jala horas edo pasa mau jalo ni Raja edo jadi songoni madi hamu amang boru nami Raja nami nunga sahabe di adopan nami masih namuk di boru nami alai Raja nami nunga tuk pos berwa nami anu nga di itong amang boru gabi ma Raja nami gabi amang boru senari ma pasatamu ma tu bona di suhut nami nauli Raja nami di pasang batu suhut bolot pasatamu ma tu bona di nami
sadariok kita marlas nirawate ima namang udurhon anak do boru ni uriai tubakas jorok majalo pasu-pasu parsaripion marhite naposona alani diamu haparudun nami son rohami raja simajutak ima nanaeng arong si pasaton nami tuhamuna asanggit tujulanon atatoktong maita sisa dauluan diulaon ni awang beruta ditikina haduan jadi dihamuna hapadun nami nakinean nungatakas dituturi hamuna ima amang beruta raja sinaga ditangyo na sido akapanutiro muna jara takas do dia sudah sida hami nakian belgado dilian sinamot ni berutai jadi ison roro hami pasato deba sinamot ni berutai tu hamuna na baturuon tujulanon na sisada boru may tate tarlumubi may ditikina ulan yang bertahaduan bolo saudulam may ta bolo hamu di jolo hay madipuri bolo hami di jolo hamu madipuri nami ima nuaing kita mulai sadarion gak bisa ada ulam may ta menghadapon ulan ni bang beruta ate diamu hahapat dulu nami jadi nuakpe pasaton naima tuhamuna jabar titim marakup tuhamuna asa tapuk nomor bulung nomor tapuk mainna tu bulung lima saral suna nuai pasaton naima tuhamuna jabar titim maraku rasa marohamuna tuhama namanggoki pasuna Jalo hamuraja nami. Ido. Horas mak jadi dison arang do jabar hujaro hami ope tongdo pasaton nami deba tuhamuna jabaron asa jabar tanggo na bulun asa tua karena mangihut asaram tanggoma partuturata maulu anak kaulat tate dia muha parun nami tusima pasaton Bako mate moliate son arang do dua takasan nasoniagatan ate apatan son patakason tongdo patakason partuturata ata takasin na juruba takasan jokola takas mahita tong lu mamora takasam mahita maduwa Matutu jadi raja nami. pasatay ma tuhamuna dua takasan nasoniagatan Jalo maraja nami. jadi imajo son saatnya tarami tuhamuna hahaparhudul nami titik kemuliate mak Jadi mauliate mar dihamu agini parhudulami Raja Simajutak. Nunga di pasa tamu tuhami titi marakup. Ima siya sinamo ni borutai. Nauk sisada boru hita. Jadi sayang gia matok tangyakta. Asa tumui buat tong dililiti adora nasida. Asa marura mai tutoru mardaka tu siap-siap birang berbuluk tu gijang. Dihamu agri parhudulami Raja Simajutak di pasat tamu tu hami deba sia sinamot ni borutai. Sisa datangi yang mahita tutu asang giat ma rumah tangga ni anak kota boruta do berenami na gobehelamu. Sayang giat matong di lewat debata aka tabani aka pasaria tujulu anon. Jidok na tua-tua, hatani na tua-tua na madok, binua inda da kadupang bay pajemuran ni rere, hok doi baru ni tulang, baru ni sepe dialak ber. Matutu. Jadi mulai sadario sada mahita, lau menghadapi araja namang beruta, Raja Sinaga. Mulu hami di jolo, hamu madipudi. Jala mulu hamu di jolo, hami madipudi. Jadi di doksi sada boru hita, mulai obason, asa hamu matok pagi tubuh hami mai si painudun. Si sada tangyang mahita asang giat tumibu dapat akal japal nauli anak kota beruta do berenami no gabe lam. Di pasar tamu tu hami songot jabar tanggo na bulun. Asang giat matong lam tu tanggona partuturota tujulanon. Di pasar tamu songot tuak takasan. Hatari na tuwa na madok, takas uju di purba, takasama diakola, takas maita na maduma, takasama na mamora. Jadi
sasa ni soluma sahat matu botayan. Nunga saat behujalo hami titi marakup. Saat matu panggabian, saat tu parhorasan. Horas madita, botima. Eda. Di Sadarion, di anak kota, Majalo, pacu-pacu perbugasan, di Joro, ni Jabun Tuani, Marhite-hite, Naposo, ni Tuatay, di Son, Rodo Amilae, Pasaton, Ulos Pasamot, Asa Gugo, Pasamoton, Lae dot ito, Lau Marududu, Hela, na elaku dot Borunami, Nanunga Gabi Parman Muna, Uloson, ulos na bidang, Gajang, ulos na bidang, si Torop Lambu. Dagay pangmumamon, di ito, do dilay. Songo natal dito tua mandokon, andor halupang, dito gutogu nilobu, andor hatiti, dito gutogu orbo. Sa Gajang maumur muna lay, do tamu ito. Lau pairing-iring paupu, sa tumarnini, sa na tumarnono. Eme si tambatua, parlingo mencuri boro. Amatere batama silihat tua, luhut amu di parorot. Tutu. Sa ni soluma satu betan. Kami pasat mau ulos pasamoton lae, segajang mau murmuna, satu parorasan. Una pola di hadiahkan raja nabi. Una pola hadiahkan. Si borok tanah mertua lele kita di Paroro. Eda. Dan mungkin kamu saku audona mamito audona manodomo Guboto do biaro, guboto do ganguro, awani pardongan alai pangkos marongami setia do porwadi di perjalanan Sabala aku todo manabe na masa ongkokoku na bao potro hamiko nang tadi kodongku boanongku na bao ketika sampai mati ini bukan janji udang bola berosasi cinta sejati oh nama dia nama dia cinta sehidup semati
kono biar kubur kono nganggu Alani badongan Alai papos panohani setia nongwari di pangkalan tari Sapalan aku pilih Sapalan aku tolong Mana habe rasa Opo-opo namamu Podo hamiko Dan dari konoku Buanonku namamu Setia sampai mati Ini bukan hanya janji Bukan pola deosasi Cinta cinta sejati Oh nama dia Ah nama dia Cinta sehidup semati Sambil jalan Sabaran aku pilih Sabaran aku tolong Mahape namasa Opo-opo namamu Potro hamito Dan dari konoku Moanoku namamu Setia sampai mati Ini bukan hanya janji Bukan pola beho sanksi Cinta cinta sejati Oh nama dia Oh nama dia Cinta sehidup semati Oh nama dia Oh nama dia Cinta sehidup semati Rahasia Mantu dia pehola Nang mia Au dengan kamu Tu satu kinte itu Ulang tinggal au tadi sudah mendengar kata pendeta, sungguh sangat luar biasa ya. Jadi dalam rumah tangga itu kalian harus baik-baik. Ezra juga menjadi menjadi kepala rumah tangga yang baik.
Laura juga sekarang sudah menjadi Nyonya Sinaga, harus nurut kepada suami. Mama berdoa semoga keluarga kalian menjadi keluarga yang takut akan Tuhan dan selalu diberkati oleh Tuhan ya. Semoga kalian berbahagia. Puji syukur ya Lang ya. Hari ini kita mengucap syukur kepada Tuhan. Tadi waktu Bapak ngantar Laura sama Esra, oh iya, hari ini pernikahan anakku, buluku Laura. Bapak sangat senang ya Lang ya. Bapak sangat senang. Bapak nangis hari ini, nangis bahagia. Lihat kalian bahagia ya. Berdua harus bahagia. Ya, setelah juga jaga Laura baik-baik ya. Ya. Takut akan Tuhan ya. Semuanya pasti akan berhasil. Untuk menjadi mimpi kalian menjadi keluarga bahagia. Hari ini kamu Nang sudah menjadi keluarga Sinaga ya Nang ya. Baik-baik kamu sama mertuamu ya Nang ya. Ingat itu ya. Pokoknya kebaikan selama ini harus kau pertahankan ya Nang ya. Pokoknya ini kita nangis senang ya Nang. Nangis kita ini nangis bahagia ya. Jadi ini Amang mau nyampaikan Ulo Sela ya Isra ya. Uloson, Ulos na Gajang, Ulos na Bidang, Citorop Rampu ya. Jadi inilah istilah orang Batak, inilah adat itu Ulo Sela, bahwa kau sudah resmi menjadi helanya Simanjuntak. Jadi jangan main-main lagi ya sama Simanjuntak. Begitu juga Laura ya sama warga Sinaga. Jadi secara dinoni tua-tua, atana tua-tua, bitang na rumiris, tu bitang na somorop, anak potong di amuriris, anak buah boru petorop, dipatik ujur tu tapian, malang tu dia pehamu mangalaka, saya tu sima mu dapat pasaulia. Saat di Solo saat botean, tuata pernikahan bersama, mamacu-macu keluarga muna, satu parorasan, satu bang gabian. Musik. Baik nama, baik bermusik. Horlak ni dainang tubulak-lak dainang tubuh sikoru horhat madainang tubuh anak koinang tubuh boru horas madainang rokap mugabe elaki dongan batuan horas madainang di tongan jalan nang duksahan rodi hutan nang pola marsako ay tiburo auro sirang be au siang kong tondiki bumokopa sayunak tu matangiso martutukia ingot martangian
asa orang hamu nalau nang tinggal. Ido, dilebora si berito di, asai bain, si berito di Ido. Bonani autoras para sarani satua berjumpa mana toras dalam warna tua-tua pasir maroham tutuhani sileo damai. Ya silakan penari, silakan. Asa say horas soy nang rato hotel lagi saat sahur madua. Asa say horas soy nang rato hotel lagi Ya, saat disalam sahur lah, disalam. madua. Yang mau nyalam silakan disalam. Iya. Anakku na burju, anak kasih aku, anakku na lagu, imot doho ama, lihat podani, na tua mi. Maulia tema tarong tutuhani Dina no biyama Somo bintang di langit Biong berdi itu lagi anak dohot boru Ay, protokol lami, protokol. Tolong Jo, kalau saya ada bunga abu, kalau saya ada unang kola. Ido, mola dong. Burjudo imar pere Somoni dohot natu lagi Marsopahami osapu jari-jari Duduk nafsi maju juga Tuhabu tulang Molo adong nasala Ajari hami beremon Dakado Dupang jala amat donang rere Dusa sudena hami akka beremon Asa terpasu-pasu Dapat tak bolu-bolu Gajah maumurmu Tulang na uli lagu Ipe abang Hasih aku Anakku na berju Pagamosma tangi andi tumula jadi naboloni.
Horas.